Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg na, ntawm no kuv yuav coj peb mus saib ib thaj chaw uas zoo nkauj thiab lub tsua uas lawv hais tias thaum ub niam nkauj ntsuab los nyob no nej saib na. Hnub tawm ci nplas puag tim npoo ntuj tuaj xwb zoo nkauj kawg kiag li na. Thaj chaw ntawm no yog ib thaj chaw uas peb muab ua tau dav thiab zoo nkauj tshaj plaws yog peb thaj chaw nyob na. Es kuv thaij rau nej saib hais tias peb chaw nyob yog zoo li cas yom. Tam sim no lub tsua puag pem no na, lub tsua uas lawv hais tias tsua niam nkauj ntsuab na. Tam sim no yog nyob sab no thaij mus nws yuav tsis pom lub ntsej muag na. Tus niam nkauj ntsuab yog tus pw no ntag, lub taub hau tawm tom no sab tes nws quaj npog rau saum taub hau no. Nej sawv daws saib zoo ib pliag kuv mam thaij ua zoo saib, ua zoo thaij rau nej saib na. Tha mab xaj zoo nkauj tshaj plaws, muaj xyoob muaj ntoo muaj pob zeb pob tsuas, nyob zoo nkauj tshaj plaws yom cov phooj ywg. Lub tsev uas liab liab ntawm no yog lub tsev uas peb nyob. Kuv yuav coj nej mus saib peb lub pas dej uas peb khawb yug ntses los yug ub yug no na. Lub pas dej no thaum ntej yog peb khawb xwb tab sis mas tam sim no loj thiab txaus ntshai tshaj plaws li lawm na. Qhov tob hauv yog 12 mev na. Qhov dav yog ib luam yog 100 mev, ib luam yog 70 mev na. Qhov dav xiav lus li no xwb na cov phooj ywg. Xiav lus li no xwb na. Ntsuab xiab xiav lus ci npuaj li no xwb. Peb xuas tsheb khawb xwb na lub no na, lub pas dej no. Tam sim no peb cov ntses uas peb tso rau hauv no muaj cov luaj taus li uas plab hlaub thiab ncej puab ntawd na, yog muab laij saum kis lus ces muaj cov luaj taus li 4 thiab 5 lus ntawd na. Tab sis vim cas peb yeej tsis kam mus muab tau los noj li na. Peb nyob hauv lub tsev no, peb ua hauj lwm rau hauv lub tsev no, peb nyob hauv no na. Hnub no yog ib hnub uas pos huab nti xwb, zoo li ntuj yuav los nag li. Lub tsua kuv hais rau nej yog lub no na. Lawv hais tias tsua niam nkauj ntsuab no tab sis peb tsuas hais li ntawd thiab xwb, peb kuj tsis paub thiab, tab sis mas nws yeej muaj ntsej muag zoo na sab tod na. Tab sis yog peb nyob, kuv nyob sab no thaij mus no ces nws nti me ntsis lawm. Yog muaj sij hawm kuv mam nce mus saud muab thaij rau nej saib ua zoo saib na. Pliag saum no kuv mam mus thaij rau ntawm lub mis thiab lub duav rau nej saib hais tias yog pw zoo li cas. Nws muaj mis muaj duav tib si na. Ho lub tsua tom no yog ib lub tsua uas zoo nkauj tshaj plaws. Kuv mam muab rub los li no rau nej saib. Lub tsua no yog lub tsua uas nyob rau sab, xyov sab twg li lawm lauj, tsis paub li thiab. Yog nej leej twg nyiam saib cov tsua uas lub tsua niam nkauj ntsuab no no, tuaj saib tau na, ntawm no peb tsis cas kav dab tsi na. Tom ntej no tej zaum peb yuav muab lub tsua niam nkauj ntsuab no tua pov tseg kuj paub tsis tau thiab, rau qhov tias lawv tsis pom zoo tseg nyob lawm na. Tus no, lub tsua loj sab pem yog nws muaj nws ib lub, ho lub uas tsua uas lawv hais tsua niam nkauj ntsuab nram no nws nyob taw haj nram no, tab sis kuv thaij no mus ces nws ua ib daim no rau ntawd lawm xwb, cov nej pom tsis zoo. Kuv tso los rau nram no, lub mis lawv hais li lub mis yog lub no na, lub duav yog lub nram no. Yog koj nce txog saud nws yuav muaj ob lub mis nyob, ob lub ncov tsua ua ke rau saud na, tab sis yog peb tsis tau nce mus xwb. Saum no nws muaj ib tug kwv tij Hmoob nws ua kev rau peb mus ncig ua si na. chaw uas nyob ntawm no zoo nkauj kawg kiag li cov phooj ywg, zoo xuas phaj nam lossis zoo thaij phaj ua si tshaj plaws. Yog leej twg nyob ze yog yuav thaij nam thaij video dab tsi, thaij nkauj uas thaij ub no los tuaj thaij tau, peb tsis cam kav dab tsi na. Nws muaj vaj paj muaj vaj cog txiv xyoob txiv ntoo zoo nkauj tab sis ib pliag saum no kuv mam li coj nej mus thaij. Cov paj no nws yog ib co paj uas Nplog nyiam cog tshaj plaws na cov paj no. Lub no nws tsis zoo nkauj lawm thiab nws tus kab ntawd los yog tus kab uas pob kab laug sab zog xwb ntshe tsis zoo nkauj lawm. Ho lub ntawm no yog ib lub paj uas nyuam qhuav pib tawg xwb. Lub no yog lub paj uas tawg tau tshiab thiab zoo nkauj tshaj plaws. Koj ntsia kab ntsaus coob tshaj plaws na lub no na. Kab txhua txhua tus yeej ntsaus lub paj tawg tshiab tshiab li no xwb. Ho cov tom no nyuam qhuav pib yuav tawg xwb, ho lub no los twb yuav dua thiab na. Lub uas zoo li tam sim no lub no, lub no ces tsis tshua muaj kab ntsaus na, ntsaus cov niag kab loj loj pob kab laug sab ntawd xwb, lub plawv twb lwj lawm. Yog thaum hluas nkauj, tus hluas nkauj twg yog zoo li lub paj no xwb ces tu siab na phooj ywg. Peb cov txiv neej mas ntshaw cov hluas nkauj es tab tom zoo li lub paj ci ntsa ntsa li no xwb os. Es ua tsaug ntau rau nej sawv daws na.